Khanizi ndine Linda Masinga poyamba tone mitu yake. Bungwe la Malawi Confederation of Chambers of Commerce ladandaula ndi kusowa kwa ndalama zakunja. Unduna wa zachuma walangiza nthambi za boma kuti zisamapyole mlingo wa ndalama zomwe azipatsa. Unduna wa za ntchito walangiza bungwe la TV-Ndalama kuti lisapitirire ndi ganizo lake lonjezera maphunziro msukulu zake. Ndipo mu nkhani zina mayiko a mu Africa awayamikira kamba kulimbikitsa ntchito yolimbana ndi nthenda ya corona. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Bungwe la Malawi Confederation of Chambers of Commerce and Industry ladandaula ndi kusowa kwa ndalama zakunja ndi kutsika mphamvu kwa ndalama yakwacha, ponena kuti izi zakhudza kwambiri ochita malonda. Kudzera mkati omwe bungwe latulutsa, mneneri wa MCCCI Tioneka Fumbo wati ochita malonda ambiri amadalira kuyitanitsa katundu wakunja zomwe nzovuta pamene ndalama zakunja zikusowa mdziko muno. Katswiri pa nkhani zachuma ku Polytechnic wati izi zipangitsa kuti mitengo ya zinthu ikwere mdziko muno. Andrew Viano walemba ripoti. Mulipoti lake la mwezi wa August lowunika mmene chuma chikuyendera, banki ya Reserve inati kwacha inagwa mphamvu kuyerekeza ndalama ya dola ya mdziko la America kuchoka pa 709 kwacha mwezi wa Julai kufika pa 756 kwacha. Lipoti ili inatinso ndalama ya kwacha yagwa mphamvu kuyerekeza ndi paundi ya mdziko la Britain kuchoka pa 1006 kwacha mu Julai kufika pa 1008 kwacha mwezi wa August. Izitu malingana ndi Malawi Confederation of Chambers of Commerce and Industry MCCCI zakhudza ntchito za malonda mdziko muno chifukwa akukanika kuyitanitsa katundu kuchoka kunja. Mneneri wa MCCCI Tioneka Fumbo ati vuto lokanika kuyitanitsa katundu kuchoka kunja likanikitsa kampani kupanga katundu wabwino mdziko muno. Makampani ambiri tikudziwa mdziko muno amadalira katundu ochoka kunja, ndipo pa nthawi inoyo makampani ambiri akhala kale akutidziwitsa ndi kubweretsa madandaulo awo kunena kuti akukanika kuyitanitsa katundu wawo kuchoka kunja chifukwa chokuti chakusowa kwa ndalama imeneyi ndalama zimene zameka kunja, komanso akukanika kulipira mabilu pamene anatenga katundu monga mwachitsanzo pa ngongole. Tanthauza kuti abweretsenso katundu wina ndiye kuti sizitheka. Zimene zitu zikusonyeza kuti pamene ngati zikati zapitirira ndiye kuti kupita kutsogolo yembekeza kuti makampani ambiri amene wawa katundu wawo amene amagulitsa komanso amapanga produce mdziko muno ayamba kuchepa kwambiri komanso kusowekera. Ngakhale kuti banki yaikulu ya mdziko muno ya Reserve sinathepo ndemanga pa zomwe akuchita pofuna kuthana ndi vutoli, katswiri pa nkhani zachuma kuchoka ku Polytechnic Dr. Bechani Chereni ati kusowa kwa ndalama zakunja kukhudza mitengo ya zinthu zosiyanasiyana mdziko muno. Katundu wambiri mdziko lino akwere chifukwa mtengo wa katunduyo kunjako kandi madolazi kandi mapaunzi kukhala kuti ndi chimodzimodzi, koma chimene chichitike kuti chidule chikhala kuti ndi mtengono wa paundiyo mtengono wa dolayo limene tapezeza kuti wadula. Ndi chinthu chomwecho chizikhala kuti kunja uko ndicho chipha koma kwathu kuno ndicho dula. Dziko lino limadalira ulimi kwambiri pobweretsa ndalama zakunja. Boma lachotsa ntchito mkulu wa nthambi ya boma yoyang'anira ndondomeko zokonzanso kagwiridwe ka ntchito za boma a Saudi White. Nduna yazofalitsa nkhani ya Gospel Kazako yatsimikiza izi ponena kuti powalemba ntchito a White mchaka cha 2017 boma sinatsate ndondomeko zoyenera. Pakadali pano akazako ati ena mwa akuluakulu maunduna enanso awachotsa ntchito monga ku nduna wazofalitsa nkhani. Unduna wa zachuma wati kulephera kugwiritsa bwino ntchito ndalama za ndondomeko ya chuma cha boma komwe maunduna ndi nthambi za boma amachita kumachititsa kuti adzilandira ndalama zochepa. Mlembi mu unduna wa zachuma Achonses Mwaka wanena izi pomwe anaonekera ku komiti yoona za ndondomeko ya chuma cha boma komanso kulondoloza ndalama za boma, komwe anauza aphungu kuti akhazikitse malamulo okhwima kuti athetse vutoli. Nthambi ya makhoti nthambi ya makhoti yauza komiti ya nyumba ya malamulo yoona za malamulo komanso ulamuliro wabwino kuti kupitirira kuipatsa ndalama zochepa zogwirira ntchito kukulepheretsa nthambi kutumikira anthu ena moyenera. Justice Rezin Nzikamanda wa ku bwalo lalikulu la Supreme komanso mlembi wa nthambi Agnes Patemba anena izi pamene amaonekera ku komiti kuti akambirane za ndalama zomwe awapatsa mndondomeko ya chuma. Madalitso Piria ndi ripoti.
Justice Rezini Mzikamanda komanso mlembi wa makhoti Agnes Patemba anauza komiti ya zamalamulo komanso ya ulamuliro wabwino ku nyumba ya malamulo kuti kwa nthawi yayitali nthambi yakhale ikulandira ndalama zochepa zimene zakhudza mmene imagwirira ntchito zake. Iwo anapereka chitsanzo kuti nthambi ikufunika anthu ochuluka oti agwire ntchito komanso nyumba zambiri zoweruzira milandu ndi zoonongeka ndipo zikufunika kukonza. Iwo anafotokozaponso kuti chifukwa chakuchepa kwa anthu ogwira ntchito milandu ikumachedwa kwambiri. Apatemba anati 11.3 billion kwacha imene awapatsa chaka chino ndi yochepa kwambiri. Ife ndalama zimene tikuzifuna kuti tikadatha kugwira ntchito zathu bwinobwino mwachifatse mokhulupirika timafuna 60 billion imene ikukhala ngati 3% ya national budget. Ndiye panopo ndalama zimene timapempha kuti atithandiza cluster committee ndizera tatithandiza tino ationjezere ndalama ino kwana 48 billion kuti zitithandizire kuti ife tigwire ntchito zathu mwaluso mwaukadaulo kuti no anthu aonebe kuti no makhota kwathandizadi zenizene. Ndipo poyankhulapo pa nkhani wapampando wina wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona za malamulo komanso ulamuliro wabwino Ayusufu Nthenda wati kupereka ndalama zochuluka ku nthambi ya makhoti ndikothandiza pofuna kulimbikitsa ulamuliro wabwino. Ifeyo ngati cluster committee yoona za malamulo komanso yoona kuti boma likuyendesedwa bwanji tionesesa kuti anzathu aku makhoti apasidwe ndalama zokwanira chifukwa anthu amenewa akugwira ntchito yotamandika. Komiti yati ifunsa nduna wa zachuma kuti uwonjezere ndalama ku nthambi ya makhoti. Malo mwa Zodiac ndine Madalitso Phiri. Mkulu wa polisi mchigawo chakumwera kumvuma asekani tembo alangiza akuluakulu a polisi mchigawochi kuti alimbikitse mgwirizano wawo ndi apolisi anzawo a mdziko la Mozambique. Atembo ati kudzera mu mgwirizanowu apolisiwa sadzikhala ndi mavuto polimbana ndi mikangano ya malire a dziko lino ndi dziko la Mozambique. Kuchokera ku Mulanje, Hastings Chimani watipatsa ripoti. Patangodusa mwezi umodzi nthambi ya polisi mdziko muno itakhazikitsa chigawo cha polisi kumwera chakumvuma kwa dziko lino. Mkulu woyang'anira chigawochi Commissioner Sekani Tembo lachitatu anakumana ndi akuluakulu a polisi mchigawochi kukambirana momwe akhala kuyendesera ntchito za polisi mchigawochi. Pa msonkhanowu Commissioner Tembo anapempha akuluakulu a polisi mchigawochi kuti alimbikitse mgwirizano wawo ndi apolisi anzawo a mdziko la Mozambique komanso anthu a mchigawochi ndi ambali ya dziko la Mozambique. Iwo ati kudzera mu mgwirizanowu apolisiwa sadzikhala ndi mavuto polimbana ndi mikangano malire a dziko lino ndi dziko la Mozambique. Kuti zinthu zonse ziyende bwino pofunika kuti tigwirizane iwowo anthuwo ndi ifeyo apolisi. Noti anthu okhawo a Malawi muno koma nonso iwowo anzathu amene akukhala mu border areas imu agwirizane ndi anzathu amene amakhala ku Mozambique. Aziwero ngakhale ifeyo apolisi relationship yathu ikhale yabwino ngakhalenso anzathu aku Mozambique. Anthu ambiri amene ali mu border amatha kuyenderana mopanda ziphaso zina zilizonse koma ngati akupangirana zipongwe sizikhala bwino. Koma kuti kufunikira kwalikulu la polisi mderali nkotani, Commissioner Tembo akufotokoza. Nthawi zonse pakakhala kuti no wamkulu ali pafupi ndiye kuti ngakhale ana ake amene akugwira nawo ntchito amakhala akugwira ntchito mwa discipline mwa conscious kuti ife tikalakwisa kholo lathu lilipo litizuzula. Koma nonso ngakhale anthu the general public amene ali kunjako mmalo moti ngati akakhala ndi zodandaula zawo kachani akufuna kupita ku headquarters amapita ku Blantyre koma panopa azipita pafupi pa Luchense. Chigawo chichi ndi polisi za Mulanje, Tcholo, Phalombe, Chirazulo, Chikwawa, Nsanje ndi Luchensa ndipo likulu lake lili ku Luchensa. Malo mwa Zodiac kuno ku Mulanje ndine Hastings Chimani. Nduna yoona zophunzitsa anthu zinthu zosiyanasiyana komanso kumanga umodzi mdziko lino a Timothy Mtambo yayendera mudzi wa moto kumangochi pa ulendo ofuna kukapepesa komanso kupempha anthu kuti ayiwale zomwe zinawachitikira. Mudziwu kunali kwawo kwa Henry Masauko Chipembere ndipo boma la chipani chimodzi linatentha mudziwu atikamba kuti ankatsutsa boma. Mukuonera nkhanizi pano pa Zodiac ndi zina zambiri posachedwa pa musatalikire. Kupeza zinthu zabwino sikulira kukhala ndi chuma koma kuzindikira chinsinsi. Pamene Yohane anatangwanika kufuna kumukomedwetsa tango, Yakobe anapeza chinsinsi cha tango kudzera pa lisiti la katundu amene anagula tango.
tangu amagwiritsa ntchito zonse zopangidwa ndi Purity Sanitary Products monga Purity wosambira mthupi, Purity wosambira m'manja, Purity wodzola mthupi, komanso Purity wotsukira mbale ndi mapoto. Patangotha sabata imodzi Yakobe akugwiritsa ntchito zopangidwa ndi Purity Sanitary Products, Yakobe adatenga mtima wa tangu chifukwa chooneka bwino. Wonekani bwino pogwiritsa ntchito Purity Sanitary Products. takulandirani nkhani zathu mwe ndine Linda Masinga tikumbutsani mitu ya nkhanizi. Bungwe la Malawi Confederation of Chambers of Commerce ladandaula ndi kusowa kwa ndalama zakunja. Unduna wa zachuma walangiza nthambi za boma kuti zisamapyole mlingo wa ndalama zomwe azipatsa. Unduna ona za ntchito walangiza bungwe la TV-Ndalama kuti lisapitirire ndi ganizo lake lonjezera maphunziro. Munkhani zina mayiko mu Africa awayamikira kamba kulimbikitsa ntchito yolimbana ndi nthenda ya corona. Popitirira nkhani zathu, unduna ona za ntchito walangiza bungwe la TV-Ndalama kuti lisapitirire ndi ganizo lake lonjezera maphunziro amene limapereka msukulu zake, ponena kuti masomphenyawa sakugwirizana ndi ndalama zomwe bungwe lili nazo. Nduna ya za ntchito Ken Kandodo anena izi pamene amakumana ndi bungwe la TV-Ndalama ku Lilongwe, pomwe akuluakulu a bungweli anakambapo maganizo onjezera maphunziro aluso lomwe likufunika kwambiri pakadali pano boma lili ndi ngongole ya 20 billion kwacha yogonera yoti ibwenze ku bungwe la TV-Ndalama. Ndinalemba ripotiri. Nduna yona za ntchito Ken Kandodo yanena izi lachitatu mu mzinda wa Lilongwe, pomwe imakumana ndi akuluakulu a bungwe la TV-Ndalama, pomwe mkulu wa bungweli Wilson Khoma anafotokozapo mapulani omwe ali nawo obweretsa maphunziro ena atsopano ku sukulu za ukachenjede za TV-Ndalama. Ankhoma anafotokoza pa zokambiranazi kuti ganizoli ladza ndi luso lomwe likufunika pa msika lomwenso lithandize kutukula chuma cha dziko lino. Koma nduna yona za ntchitoyi sinagwirizane ndi mapulaniwa, ponena kuti bungwe la TV-Ndalama lilibe ndalama zodziyenereza kuti likwaniritse kugwira ntchitoyi. Pali makosi zena amene mwina kale samafunika kopanda kufunika. Kugwiza nazo kuti makosi azipanga review makosi awo a TV-Ndalama. Koma nachenjeza kuti TV-Ndalama akudandaula nkhani ya chuma already. Ndi akamabwetsa makosi anyuwaniwa aine kuti aonetsetseso kuti azikhala ndalama zokwanira kuti makosi anyuwaniwa atheke komanso apindulire Malawi. Nkuyankhapo mkulu wa bungwe la TV-Ndalama anati iwo akhala pansi kuti aone momwe angachitire pa ganizo lawoli. Pakakhala ndi kufunikira kwenikweni kuti tiwonjezere maphunziro ena, tidziyang'ananso maphunziro ena akale amene tikuona kuti awa mwina akhalisa pansika, mwina tiyambe kuwapumitsa kwa chaka chimodzi kapena ziwiri, icholinga choti maphunziro aja atsopano amene afunikachi tiwachite introduce. Pa zokambiranazi, Ankhoma anafotokozapo kuti kuchepa kwa ndalama zomwe bungweli limalandira kapena lili nazo ndiko kusokoneza kwambiri kupita patsogolo kwa ntchito zawo. Zodabwitsa nzoti boma lili ndi ngongole ndi bungwe la TV-Ndalama yokwana 20 billion kwacha. Ndine Linda Masinga, malo mwa ZODIAK. Boma layamba ntchito ya ndalama zokwana 2.6 billion kwacha yomanganso nyumba zonjezera msukulu zophunzitsa luso lamanja ncholinga chochulukitsa chiwerengero cha ophunzira. Boma lati ndondomekoyi ithandiza kupezera ntchito achinyamatawo. Pakadali pano sukulu ya luso lamanja ya Ngala boma la Karonga yomwe ipindule nawo ntchitoyi ikhala sukulu yoyamba mdzikoli kuphunzitsa luso lokumba miyala ya mtengo wapatali mu nthaka. Angela Nkandawire ndi zambiri. Pali chiyembekezo kuti anyamata ochuluka apeza mwayi ophunzira luso kuchokera msukulu zosula luso lamanja pomwe boma likuonjezera malo ophunzirira komanso luso msukulu zina. Boma la Malawi linapeza ngongole ya ndalama zokwana 2.6 billion kwacha
kuchokera ku banki ya Africa Development yomwe ithandize kuonjezera makalasi ndi maphunziro pa sukulu za luso la manja za Ngala mboma Karonga, Mbandira kunkhotakota na Minjiwa mboma la Phalombe komanso sukulu ya Neno. Nduna yona za Chinyamata Ulemu Msungama pokhazikitsa ntchito yomanga malo onjezera pa sukulu ya Ngala mboma la Karonga yati kupatula kuthandizira achinyamata kupeza luso la manja, ntchito ithandiziranso kupezeka kwa ntchito zosiyanasiyana zomwe zikufunika pa msika. Cholinga chake nchonena kuti sukulu ino ikule ngati amaphunzira anthu 10 akhale 20, koma sindikutero kuti amaphunzira anthu 10 kapena 20. Ndingotanthauza zonena kuti ngati namba yenera yochepa ikwere chifukwa kuoneka kunoko kuno kuti anthu chidwi choti aphunzire chilipo. Izizi zitithandizira kwambiri chifukwa namba yophunzira ikachuluka zikutanthauza zonena kuti akamamaliza chifukwa anthu aja sakuphunzira maphunziro onena kuti adzipindirewo okha, komanso akhoza kulemba anthu ochuluka ambiri. Pakali pano sukulu ya luso ya manja ya Ngala yomwe inatsegula mchaka cha 2015 ikhala yoyamba kukhazikitsa maphunziro a luso lokumba miyala ya mtengo wapamwamba. Mkulu wa sukuluyi a Green Nyirungo ati pakali pano sukuluyi ikupezana ndi mavuto akuchepa kwa malo pomwe achinyamata ochuluka akuonetsa chidwi chochita maphunziro a luso la manja. Kunoko tingotenera thandiza kwambiri, ithandiza kwambiri chifukwa kuti enrollment ikula, access to TVET ikula kwambiri. Ntchito ya Jobs for Youth cholinga chake ndikuthandiza kuchepesa vuto la kusoweka kwa ntchito pakati pa achinyamata mdziko muno powaphunzitsa luso la manja ndi kuwapezera mwayi ophunzira ntchito makampani komanso mboma. Malo mwa ZODIAK ndina Angela Mkandawire. Tentoni nkhani za masewero. Komiti ya boma yona za COVID-19 yati kuyambiranso kwa zochitika za masewero kukhala magawo atatu. Gawo loyamba akuti ndi la timu ya dziko monga Flames. Wapampando wa komiti Dr. John Puka wati tsogolo la kuyambanso kwa TNM Super League lidziwika lachinayi. Bright Kanyama walemba ripoti. Poyankhula pa pulogalamu yotchedwa tikambirane za COVID-19 yomwe inauluka pa ZODIAK lachiwiri, wapampando wina wa komiti ya boma yona za COVID-19 Dr. John Puka anati masewero ayamba magawo atatu ndipo ayambira matimu afuko motsatizana ndi ligi yayikulu ya dziko lino ya TNM komanso masewero a msukulu. Koma Dr. Puka anati izi zitengera kuchita bwino kwa timu ya dziko lino potsatira ndondomeko zopewera nthenda ya COVID-19 kuti boma lilole kuyambanso kwa masewero ena. Dr. Puka omwe pa pulogalamuyi anali ndi mkulu wona za masewero ku nduna wa za masewero a Ndalama komanso katswiri pa za masewero Dr. Kaponda Masiye anavomereza kuti akuzindikira kuti osewera a mdziko muno akukumana ndi mavuto ambiri kamba kakuima kwa masewero, ndipo ati akuunikira bwino nkhaniyi kuti athane ndi ena mwa mavuto omwe osewerawa akukumana nawo. Tikhala tikuonekera kuti tisangoti chilichonse dziko lonse pasi pwa kusogoloko, koma tingatiza tichikire ngapeza kuchikira maiko akunja kuti matenda akubweranso ndi kuyamba kwa Flames tikonotize kuyenda ndi kuti ena ajanso amba kutani ayamba kubwera. Makamaka Flames ikufunikira chifukwa cha masiku amene apatsidwa pa international kuti asewere masiku akuti nthawi imeneyi ndiyo kuonera kuti tione zonsezi. Pakadali pano tsogolo la kuyambanso kwa mpikisano wa TNM Super League lidziwika lachinayi lino pomwe komiti ikhale ikulengeza za kuyambanso kwa masewero ena. Timu ya dziko lino ya Flames yayamba zokonzekera zake lachiwiri ku Blantyre ku Mpira Village pokonzekera masewero a mwezi wa mawa a Kosafa komanso masewero a 2022 Africa Cup of Nations ndi timu ya Burkina Faso omwe akuyembekezeka kuchitika mwezi wa Novemba. Malo mwa ZODIAK ndine Bright Kanyama. Munkhani zina mkulu wa nthambi ya boma la America yona zakafukufuku pa zamatenda ayamikira maiko a mu Africa pochilimika polimbana ndi nthenda ya COVID-19. Mkulu wa nthambi mu Africa imene ili Africa Centers for Disease Control CDC wati kuchita machawi ndi komwe kunathandiza kwambiri kuti nthendayi isafale kwambiri mu Africa. Mu Africa muno anthu omwe adwala nthendayi ndi 1.4 miliyoni pomwe ena 34,000 amwalira kuyambira mwezi wa March. Chiwerengerochi nchochepa kwambiri kuyerekeza ndi maiko aku Europe, Asia ndi America malinga ndi a John Nkengasong omwe amalankhula izi ndi BBC.
pameneponso ndi matsezero pa nkhani zathu koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Nthambi ya mabwalo a milandu yati ndalama zomwe bungwe la Malawi Confederation of Chambers of Commerce makamaka boma limapereka nzosakwana. Unduna wa zachuma walangiza nthambi za boma kuti zisapyole mlingo wa ndalama zomwe azipatsa. Unduna wa za ntchito walangiza bungwe la TV-Ndalama kuti lisapitirire ndi ganizo lake lonjezera maphunziro msukulu zake. Mu nkhani zina, mayiko mu Africa awayamikira kamba kulimbikira ntchito yolimbana ndi nthenda ya corona. Nkhani zathu ndi zomwezi mutha kupeza zambiri pa tsamba lathu la pa internet zodiakmalawi.com. Ndine Linda Masinga, mwakoma nonse. Check in for the breaking news with Zodiac.